E ai ki ngā mātanga reo Māori, tērā te puehu ka tū i waenganui i ngā rohe me ngā iwi e pā ana ki te rōpū hou ka whakatūria e te Minita i ngā Take Māori ko Te Mātāwai te ingoa. Ahakoa te harikoa o ngā mātanga ki te rautaki reo Māori hou a te Minita, hei tā rātou ka uaua ki ētahi iwi te tohu i te tangata kotahi noa mō te katoa o ō rātou rohe. Kai tēnā iwi, kai tēnā iwi tōna anō mita. Ko pēnahia koutou i roto i nā wānanga, ko tukituki ō tikanga ki ō te kaiwhakaako. Engari ka pēheatia ngā mita ā-iwi i runga i te rōpū hou o Te Mātāwai? E kore e taea tētahi rōpū te whaka, te whakakaokao mai mehemea kotahi te mākai nō ia iwi i ruke i te, te rōpū nei. Neke atu i te 120 ngā iwi Māori, heoi ko tā te Minita Māori hiahia kia whitu ngā māngai o ia rohenga Māori ki runga o Te Mātāwai, ā, mā ngā iwi tonu ērā e kōwhiri. He maha hoki ka ka iwi e noho ana i raro i te i ka parirau o te takata kotahi mehemea kei te pēnei. Ko Te Mātāwai tētahi o ngā tūtohutanga i whārikihia e te Paepae Motuhake ki tana pūrongo e rua tau ki muri nei. Nō wai te reo? Nō te Māori, nō te iwi tonu. Ā, nā reira he tika kia riro mā rātou, ā, ka, ka tūru o kā mākai, ā, mō, mō tā tātou kaupapa. Engari ko tētahi mokamoka i ngaro i tā te Minita Rautaki onanahi nei, ko te whakatū rūnanga ā-reo hei tautoko i Te Mātāwai. Kua roa tātou e tatari ana, nā reira, kua āhua hōhā tātou i te pōpōroataka ki tēnei, nā reira he pai kia, kia kitea ka hua i roto i ēnei marama e tū mai nei, i kā tau e tū mai nei. Kei ngā huihuinga whakawhiti kōrero a te Minita Māori ā ngā marama e tū mai nei, te kitenga ka pēhiatia ngā whakahaere mō te whakatū i Te Mātāwai. Orini Tipene-Leach, Te Karere. Hoi anō rā kia tirohia ake anō tēnei rōpū Te Paepae Motuhake. Nā te Minita i ngā Take Māori tēnei rōpū i whakatū, ki te arotake i ngā huarahi whai hua mō te oranga tonutanga o te reo Māori. Ko tā Tāmati Reedy tōna toihau, ā, ko ngā māngai o runga, ko Tony Waho, Rāhera Shortland, Cathy Dewes, Hana O'Regan, Pānia Papa, me Te Kāhautū Maxwell. Nō te tīmatanga o te marama o Hōngongoi i te tau 2010 i tīmata ai tā rātou mahi, ana, ko te kawenga tuatahi kia hui ki ngā iwi, ngā hapū, ngā marae, ngā whānau, ngā hapori me ngā rōpū Māori puta noa i te motu. I te otinga o tā rātou mahi ka whakahau rātou kia whakatūria te rōpū hou nei, arā, Te Mātāwai, he rōpū motuhake o ngā māngai ā-iwi, kia ora anō ai te reo tuku i roto i ngā kāinga ka tahi, ka rua, kia noho tōpū ai ngā rōpū e whai pūtea ana i te kāwanatanga ki te whakahaere kaupapa reo Māori.